святых, пречистым и светлым Тебе, всех животворящих страшных престол издавый, Благословляю благословящия Тя, Господи, освящаю на Тя уповающия. Спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоея сохрани, освяти любящия благолепие дому Твоего. Ты тех воспрослави божественною Твоею силою, не остави нас, уповающих на Тя. Мир мирови Твоему даруй, церквам Твоим, священникам, воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благое, всяк дар совершен свыше есть, сходяй Тебе от Отца светов, и Тебе славу и благодарение, поклонение воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Благословение Господне на вас, тако благодатию и человеколюбием всегда, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе. Иже во славе вознесыси от нас на небо, и одесную седый Бога и Отца, Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, силой Честнаго и Животворящего Креста, святых славных и всехвальных апостолов, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина Града Златоустова, преподобного и богоносного отца нашего Сергия, игумена Радонежского, всея России чудотворца, святителя Николая, архиепископа Мирликийского, чудотворца, егоже память ныне совершаем, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Чудотворцу, с умилением сердец помолимся. О всеблагий отче Николае, пастырю и учителю всех, верою притекающих ко твоему заступлению и теплою молитвою к тебе призывающих, скоро потщи и избави Христово стадо от волков, губящих е, и всяку страну христианскую огради и сохрани святыми твоими молитвами от мирскаго мятежа, труса, нашествия иноплеменников, междоусобныя брани, от глада, потопа, огня, меча и напрасныя смерти, якоже помиловал еси трех мужей, в темнице седящих, избавил еси их от царева гнева и посечения мечнаго, тако помилуй мене, умом, словом и делом во тьме грехов суща, избави мя от гнева Божия и вечныя казни, яко да твоим ходатайством и помощью, своим же милосердием и благодатью Христос Бог тихое и безгрешное житие даст нам пожити в веце сем, избавит нас от шуего стояния, сподобит житеснаго со всеми святыми. Аминь.